Hemmi, 3-0 á móti KA, hvernig er svona tilfinningar núna, kortur þetta leik? Það er erfitt að taka þetta allt svona inn, en hérna sem ég leið þá vorum við fínir fyrst 10 og svo svona vorum við bara skrifað eftir í pressunni og þetta var fullt einfalt fyrir að svona komast upp völlin og bara að vita tegið og vorum við svona komast hér í blöð upp með það, en hérna það var ekki gott. Ég vantaði eitthvað neista í það í fyrir hálfleik en svo kemur náttúrulega bara þetta bíó. Við skorum mark, skil ekki hvernig hann dæmir þetta af, það er alveg glórulaust og ég er bara, já, það er glórulaust og svo er hugsanlega aukaspenna og þeir skora upp úr því. Þannig að þetta eru rosalega dýratri og við vorum betri en þeir hérna í sinnali. Við vorum búin að íta þeim aftar og við vorum pressan og búin að stilla hana af og vorum aðeins konni með það. Þannig að þetta lítið fáralega illa út, 3-0 tölur, en það eru tölunar og en það er, ja, it fucking hurts. Það er painful og painful fyrir alla í klefanum. En ánægði með frammistöðuna og koma hérna, þú veist, eftir einhvern veginn svona smá dóða að það var kraftur í okkur hérna í sinnali. Og við áttum meira skilur við þetta eru rándýrar decisions og líka í fyrirháleik. Tvisunum í hendi á káleikmanni, annars skipti stoppar það á leiðinni til andra, þannig að allt fellur öðrum einn. Það er rándýrt og fúlt og ég nenni ekki að vera að tala dómara, maður vil bara að þetta sé að sjönd. Sangjant, þetta verða ekki í dag. Þú talar samt um þetta bíó, veistu hvað hann er að dæma á í markinu sem þið skorið hann er dæmt af? Já, hann er að dæma á rangstöðu á eitthvað. Þannig að ég skil ekki hvernig hann sér það. Þeir eru tveir eða þrír hann í kringum hann og þetta er í fjær hotnið. Skotið fer í fjær hotnið og hann er ekki nálætt í einu sinni og ekki í þeirri línu. Þannig að ég veit ekki. Það er svo létt að sleppa þessu. Mm-hmm. Þetta er bara mark. Gæti aðstoðdómurinn ekki að hafa síða mannin fyrir innan? Það getur vel að hann sé rangstöður en hann hefur engin áhrif á þetta. Það er bara skot út úr teik, það er ekki rúmstað. Það er bara leikur, bara einbyrðum okkur eitthvað síðan leik íbjöða. Geturðu sáttu eitthvað? Já, ég var að segja það. Við vorum betri en þeir hérna í seinnáleik. Við náðum að pinna það svolítið aftur og vorum komumstu í fínfæri og þú veist, mörg breyta leikjum og allt þetta, skilur, og þetta, þessi tvö mörg, ég var að segja það líka. Mm-hmm. Það er aukaspinna, mm-hmm. En það er ekkit end og upp úr því. Þannig að þetta eru bara Martins og þau voru dýr, 3-0 hljómar ömulega, en við fengum okkar færi hérna og við náðum að stíga hérna niður í seinni hálfleik og við vorum kraftmeiri í seinni hálfleik og sköpuðum okkur ágætisfæri og skorum mark og þetta, já. Þannig að þú getur alltaf byggt á þessum seinni hálfleik en þessi fyrri hálfleikur það sem þau voru að bjóða upp á, varstu reiður í hálfleik? Já, þú veist, þetta var bara agalegt kraftleysi og einhvern veginn vorum og sinir í allt og gæðaleysi, þetta var bara svona andleysi eitthvað í 30 mínútur og það var náttúrulega er enga veginn bóðlegt, ekki við bara aldrei. Þessi tímasetning líka á fyrsta markinu, var það höggi maðan? Já, vissulega er það, þau eru búin að komast upp með þetta og hérna síðasta bara spark fyrir að lögsins, það var svona svekkjandi, en við sem aðurum 45 eittir og við þurfum að gera eitthvað, þetta frammistaðan var bara ekki góð, þannig að við vissum þannig að við þurfum að gera eitthvað í okkur málum. Tilfinningin að vera komin á hliðarlínu hérna í Eyjum, góð? Já, hún var frábara, aðeins betri fyrirleik, en það er frábært og við náttúrulega bjóðum upp að þetta sem var hérna í fyrirhálfleik, það gerist ekki aftur, það er bara aldrei. Hvernig varst þetta bara mætingin og stemningin? Jú, það var bara vel mætt og held ég, svo sem maður er alveg að kafa í leiknum og hérna en við verum náttúrulega að skapa stemmingunum svolítið sjálfur og búa til hérna fleiri moment sem að þetta er að stíða okkur í. Takk fyrir þetta, maður gangi vel. Takk.